Ай, куьн сагъ хьурай, Аллагь куьмек хьурай. Гила, гьуьрметлу жемятар, чи Фаризат вахакай гьикьван рахайтӀани тӀимил я. Пара рахадач, вучиз лагьайтӀа икьван агьалияр атанва, икьван инсанар атанва, гьардаз са гаф хагьиш ийиз кӀанзава, гьадаз къенин югъ тебрик ийиз кӀанзава. ГьакӀ вахтунда пара рахана вижи къвезвач, но тӀимилни рахана дуьз къвезвач. Фаризат вах неинки са театрдин артистка, неинки са чи халкьдин манидар, манияр лугьуз мехъерик ихьтин межлисрик шадарзавай кас. Фаризатаз ашукьвилин рекьяйни еке дережа, жигьетар авазва. Ашукьдин сес авай рушар чаз лап кьит я. ГьакӀ вахтунда заз еке гьуьрметдалди и сегьнедал эвериз кӀанда са ашукь мани лугьун паталди чи Фаризат вахаз. Куь капаралди буюр, экъечӀна хьайитӀа. Ба, ба, ба. Гьелбетда, завай ашукь Шемширахъ галаз са жергедиз акъвазватӀани, адавай хьиз язни жедач, лугьузни жедач. Зун са тӀимил кьил хуьдайвал жеда. Аферин, аферин. Цуьквер, цуьквер. Чухсагъул, чухсагъул. Гьуьрметлу дустар, чна давамарзава чи шадвилин межлис ва за еке гьуьрметдалди теклифзава. Гьелбетда, лугьуз кӀанзава, авайвал лагьайтӀа, самбар шаирар ава, композиторар ава чи залда. Амма мумкинвал авач виридаз гаф гудай. Гьавиляй заз чи агъсакъал Сажидин Саидгьасановаз, шаирдиз теклифиз кӀанзава микрофондихъ атун ва чи «Лезги багъри» газетдин хсуси корреспондент, композитор Къагьриман Ибрагьимоваз. Буюр. Буюр, муаллим. Аллагь. Гьуьрметлу дербентвияр! Куь сивер тамаш Йисан такабур вахт майдин варз я. И такабур вацра Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан цӀийи музей кардик кутуналди уьзягъ я. Гьа музейдин еке тир мярекатда Фарзид ваха иштирак авуна. Аквазва квез, Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезги гьукуматдин музыкально-драматический театрдин еке коллективда еке пайдах гвай кас я Фарид вах. И майдин вацра. Гьелбетда, зазни и майдин вацра хъван кьисмет хьана, гьакӀ заз чун такабур инсанрал дамахзавайбур я. ГьакӀ заз ихтиярзава, Фарид вах, чи Сулейман-Стальский райондин вири яратмишунарзавай коллективдин патай квез и сегьнедал 20 йисан гъуварвалар ва чи халкьдиз икьван рикӀерин шадвал багъишай. Гьелбетда, заз гзаф шиирар бахшнавайди я Фарид вахаз. Заз абур лап тӀимил акуна, за куь фикирдиз сенфиз кхьей шей кӀелда. Буйдин шумал сес тир ширин, чинал даим алай хъуьруьн, азиз мугьман гьар са хуьруьн, Фаризатан чан сагъ хьурай. Манийралди шадиз эллер, ийиз тазвай халкьдин кьуьлер, къизил гуьллер хквен кьилер, Фаризатан чан сагъ хьурай. Лезги мани ийиз машгьур, чӀалар ава мадни лугьур, лезги халкьдин сегьнедин нур, Фаризатан чан сагъ хьурай. Манидаррин шагь тир бине, агалкьунар авай еке, машгьурзавай Дербент, Мекке, Фаризатан чан сагъ хьурай. Сажидиназ хуш тир инсан, вирибуруз икьван масан, мани лугьур чидай хъсан, Фаризатан чан сагъ хьурай. Гьуьрметлу Фаризат вах, Махачкъаладай «Лезги газетдин» редактор ва коллективди, кьиле Мегьамед Ибрагьимович аваз, ваз къе ви яратмишунрин чӀехи межлис, чӀехи мярекат лап рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къе абур къвез кӀвачин хьанвай тир, Мегьамед Ибрагьимович чизва, аспирантурада кӀелзавайди, къе адаз защита ава, гьакӀ хьайила чӀехи дережайриз акъатрай. ТӀалабзава. Редакциядин коллективдин патай, жуван патай, яратмишзавай вири инсанрин патай, музыкадин, искусстводин рекье кӀвалахзавай, за ваз рикӀин сидкьидай мубаракзава. Фаризат вах дугъриданни, гьуьрметлубур, сегьнедиз са тӀимил кьван геж хьиз экъечӀайди. Вучиз лагьайтӀа, рикӀ вичин сегьнедал, музыкадал, манидал алаз, ада вичи школада кӀелзавай йисара лугьузвайтӀани, ну, и чӀехи сегьнедихъ галаз ам са тӀимил кьван жегьилзамаз ам хьанач, са тӀимил ихьтин вичин са куьруь чуралла экъечӀна. Ну, экъечӀна Фаризата, мягькем чка кьун сегьнедиз экъечӀна. ГьикӀ кӀантӀани хьуй лагьанва. Ам дугъриданни рикӀ алаз, вичин рикӀе авай музыкадин, мани лугьунин рехъ лап вини дережада аваз кьиле тухун патал, ада галатун тийиз зегьмет чӀугуна. Къе чаз аквазвайвал, ам вичин кьакьан вини дережайрихъ агакьнава. Халкьди ийизвай гьуьрмет им виридалайни чӀехи къимет я. Ваз тӀварар ганва, гьукуматдин къимет ганва, ваз халкьдин къимет ганва. Сагърай ви сес, сагърай вун халкьдиз шадвал бахшзавай. Ина атӀуз зи юлдаш Валан герек къвезва. Вуч хьана гъиле аваз къвезва. Фаризат вах. Ада ам кӀелдалди я мад яхшива. Валан герек Ибрагимова. Акунал зун шад я. Куьн Аллагьди хуьрай. Гьар са лезги мярекатдин къуьн кутазвай вах я. Ада лагьанва лезги чӀал манини зи гафариз Къагьриман Ибрагьимова кхьенвайди я. Ада «Зи лезги халкь» премиядиз лайихлу хьанвайди я гьа мани. Куь чан сагъ хьурай, квез Аллагьди еке бахтар гурай, къуй куьн куь уьмуьрда мадни гьуьндуьр дережайриз агакьрай. Чухсагъул. Хъжена нур дерейризни дагълариз, гьахьна шадвал кӀвалеризни багълариз, чубарукдин аваз фена яргъариз, Фаризат вах, ви ширин сес кӀанда заз. На лугьуди хуьруьз гатфар атана, михьиз кьуд пад цӀийи свас хьиз чӀагана, туьквезбанни Эмин рикӀел хкана, Фаризат вах, ви ширин сес кӀанда заз. Гагь шад гьиссер, гагь гъамлувал рикӀевай, театрдин устад пеше гъилевай, халкьдиз къуллугъ авунин пак рекьевай, Фаризат вах, ви ширин сес кӀанда заз. Ви манийри чан гъида лап къванерал, цуьк акъудда рагарални синерал, къушаривни кьуьлиз тада симерал, Фаризат вах, ви ширин сес кӀанда заз. Шиирда кхьенвай вири гафар, гьуьрметлубур, тарифар туш, гьакъикъат я. Гьакъикъат гьа гафариз лайихлу инсан я. Чухсагъул. Фаризат ваха, за кхьенвай са еке манияр тамамарзава, зун композитор яз, чи дустари, яратмишунри, дуствал ава чи хизанрин арада. Аллагьди хьурай вун. За чиз хьи, Фаризат ваха, чна кхьенвай манияр тамамарда, ви репертуарда ава за чиз. Сагъ хьуй, Фаризат вах. Мубаракрай мадни, чӀехи агалкьунар хьуй генани. Гьуьрметлу тамашачияр, гьуьрметлу зи лезги халкь ва зи стха халкьар, зун гзаф шад я куьн атана къе захъ галаз зи и шадвал пайзава куьне. Заз къе сагърай лугьуз кӀанзава. Заз манияр кхьей кьван, музыкаяр кхьейбур, чӀалар кхьейбур Нариман, Къагьриман, Гъулам-Герек Ибрагьимовриз, Буба Меликоваз, Маина Абдулмуталибовадиз, Зейнаб вахаз, Сажидин муаллимдиз. Куьне заз вирида тӀварар кьун тавурбур аватӀа рикӀел, зун са тӀимил къалаба кузак. Куьне заз багъишламиша, и за тӀварар кьурбуруз ва тӀварар кьун тавунвай композиторриз ва чӀалар кхьизвай чи шаирриз, поэтриз, писателриз, виридаз чандин сагъвал хьун тӀалабзава за. Къуй абурун руьгь гьамиша вини дережада хьурай. Абуруз шадвал гъурай гъизвайди чи халкьдиз. Къуй абур чандихъ сагъвал, кӀвале берекат, куь атанвай куь мугьманарни галаз Аллагьди хуьрай куьн. За куь вилик кьил агъузна квез икрамзава. Гьуьрметлу дустар, за еке ашкъидалди исятда сегьнедиз теклифзава, за квез авайвал лугьун, артистка хьизди ва манидарни хьиз заз вирида рикӀ алай и лезги театрда къугъвазвайбурукай буюр лугьуз кӀанзава сегьнедиз Эльмира Караханова. Ада квез Етим Эминан «Туьквезбан» мани бахшзава. чилера. Ширин верд я хуш няме тит-гуьзбар, хам гад хьиз фена гавдайлера. Вун жагъайда зун девлетдин гуьзбар, хам гад хьиз фена гавдайлера. Вун жагъайда зун девлетдин гуьзбар. Гьар пакам къекъечдай сарагъ я вун, идал гудай нур гудай чирагъ я вун. Гьар пакам къекъечдай сарагъ я вун, идал гудай нур гудай чирагъ я вун. Гьар са ширин емиш гьавай бал я вун, Эминан гвайди ви дерт я, гуьзбар. Гьар са ширин емиш гьавай бал я вун, Эминан гвайди ви дерт я, гуьзбар. Гуьмуьшдин пул гуьзмуьш нана я хада, ви ширин мез хуш билбил хьиз рахада. Гуьмуьшдин пул гуьзмуьш нана я хада, ви ширин мез хуш билбил хьиз рахада. Агъузвалмир тай туширин арада, за ваз ийиди миннет я, гуьзбар. Агъузвалмир тай туширин арада, за ваз ийиди миннет я, гуьзбар. Гуьзбар, гуьзбар, яр, гуьзбар, за ваз ийиди миннет я, гуьзбар. Гуьзбар, гуьзбар, яр, гуьзбар, за ваз ийиди миннет я, гуьзбар. Чухсагъул, чухсагъул. Гьуьрметлу дустар, заз куь фикирдиз гъиз кӀанзава хьи, чи лезги театрдин гиб кутунвай кас язва хьи Идрис Шамхалов. Ам драматургни тир, ам режиссёрни тир ва актёрни. Ва ада къени репертуарда лезги театрдин авай ва виридан чи халкьдиз рикӀ алай Пери халум тӀвар алай тамаша эцигна, кхьена. За квез лугьун хьи, Пери хануман рольда 1929 лагьай йисалай башламишна чи бажарагълу, зурба артисткаяр къугъванва. Абурукай сифтегьанди РСФСР-дин халкьдин артистка Рагьимат Гьажиева, РСФСР-дин халкьдин артистка Шемси Кухмазова, Дагъустандин халкьдин артистка Дурия Рагьимова, Дагъустандин лайихлу артистка Света Асланбекова ва къе лагьайтӀа Пери халуман рольда къугъвазва Дагъустандин халкьдин артистка Фаризат Зейналова. Чна исятда квез Пери халум тамашадай са чӀух къалурзава. Алатзавай йикъар ферд атӀана. На куьн фикирзава? Ви дерт-гъам вуч ятӀа заз лагь. ТахьайтӀа дуьньядин дердер-гъамар ви винел акьалтӀмани? За исятда эверна везирдиз. Рушаризни гадариз эвериз туна кьилериз. Завай вун гъамлу яз таз жеда. Герек туш, Алихан, герек туш. АкӀ лугьумир, зи азиз. Заз вун перишан аквадалди, за зи мал-девлет ви рекье къурбанд. Алихан, дертлу, перишан тахьана за вуч ийида? Аялар куьчедай шекиз-шекиз хтана завай хабар кьазва. Диде чан, дидеяр тамаш жагъидай затӀ яни? Вирида чаз ви диде тамаш жагъайди, куь диде тамаш жагъайди лугьузва. Зун дертлу, перишан ийизвайди я и гафари. Перичан, абур мана авачир буш рахунар я. На ахьтин гафарик яб акалмир. Ваъ, Алихан, ваъ. Зи рикӀ шуьшедилайни назик рикӀ я. Са гъвечӀи кар хьанмазди зи рикӀел зи кьилел атай кьван бедбахтвилер хквезва. Заз шел къвезва. Шекмир, зи азизди. Исятда за эверна везирдиз. Вун аяларни галаз диде-бубадин кӀвализ тухун тапшурмишда. Шекмир. Заз играми къизилгуьлдин цуьквери, гечмир вуна бубад кӀваляй фад хъша я. Вун геж хьайитӀа, зун жеда дели серсери. Гечмир вуна бубад кӀваляй фад хъша я, фад хъша я. Чухтилайни заз играми Алихан, шехьна вун, перияр амач лугьуз. Амукьда вун, яр амачиз тур пашман. Шехьна вун, перияр амач лугьуз, перияр амач лугьуз. Хупӏ авачни гила вун бахтуна, гуьзелрин пачагь хьана, акъвазнавай тахтуна. Дад хьуй, пери, фад хъша вун вахтуна. Дад хьуй, пери, фад хъша вун вахтуна. Гечмир вуна бубад кӀваляй фад хъша я, фад хъша я. Пери кьилел гзаф крар атана, Чун гьазур я бубад кӀвализ физ. Алат. Лугьуз за тӀалабзава ханум акъвазун. Акъвазда. Вучиз лагьайтӀа исятда чаз мугьманар атанва Азербайжанда чи стха ва вах. Хъсан манидар Магьира Ширинова ва шаир, Алам журналдин Марвар тӀвар алай кружокдин регьбер Гуьлалиев Эйваз. Буюр. Са аваздин ялав ава зи чанда. Вичи чӀехи гьуьрмет хвена хизанда. Заз рикӀ алай дустар ава ватанда. Фаризат вах, вун са бахт я рекье чи, и квел ашукь, ви ван кӀани са рикӀ ава рикӀе зи. Играми чан жуванбур, Фаризат кӀанибур, лезги мани, лезги макьам кӀанибур. Бакуда акъатзавай Алам журналдин редколлегиядин тӀварцӀелай, адан кьилин редактор, чи играми журналист Камран Къурбаналиеван тӀварцӀелай, Марвар литературадин кружокдин тӀварцӀелай ва Азербайжанда авай вири лезгийрин тӀварцӀелай за квез виридаз икӀ лугьудай: квез гьар гьи чӀаван хийирар хьурай. СуьруькӀвер сагърай, играмибур. Фаризат ханум иер я. Адан акунни, экуьнни, рахунни аяр я. Амма Фаризат хануман ван, лугьун аламатдин аяр я. И ван лезги чилин, лезги цавун, Шагьдин, Шалбуздин, лезги ивидин, лезги дидедин руьгьдин къатарикай куьч хьанвай ван я. Гьавиляй за лугьудай, ванцин иер лугьудай Фаризат вах. Ванцин гъуц лугьудай. Са алкъишар, играмибур. Фаризат вах, за квез Бакуда таможнядин а патав паяр ганва. Сад лагьай пай за квез гъана Магьира вах я. Кьвед лагьайди а цуьквер я. Ахпа квез паяр пара ава. Зун пара шад я. Куь цуькверлани, куь вири паярлани иер Магьира вах куьне заз гъанва къе зи шад межлисдиз. Квелай Аллагь рази хьурай. Квехъ чандин сагъвал хьурай. Чи и патав авай лезгияр, чи гьа патав авай лезгиярни. Виридаз Аллагьди къуват гурай, сабур гурай, кӀвале берекатар хьурай. Чи патай, и патай авай лезгийрин патай, а патав авай лезгийриз чӀехи салам ракъурзава чна. И мукьвара Бакуда Алам журналдин хел яз, лезги культурадин журналдин хел яз, Марвар литературадин кӀватӀалдин сад лагьай альманах акъудна чна ва альманахдик Сажиддин бубадилай кьил кутуна Ахцегь Сулейманан Ладикай кьван атанвай 62 шаирдин шиирдин эсерар ава. Ва има, Фаризат вах, Алам журналдин пай я квез. Чухсагъул. Чан сагъ. Ва гьакӀни и пай чна Алам журналда жи играми ашукь стхадиз, ашукь Шемшир, цевни агакьарин, буюр, ашукь Шемшир. Аламдин улубар сериядихъ галаз чна Бакуда акъуднавай а аудиокитаб. Китабдин автор зун я, чӀал я зи рикӀ. Буюр, Фаризат вах. И цуькверни мани вах. Цуьквер вах, цуьквер кьабула. Са легьзеда кьил акъатнач вуч ятӀа. Лайла туштӀа, вучиз икьван хуш ятӀа? Лугьузвайди инсан ятӀа, гъуц ятӀа. ЧӀалан рикӀяй ванци рикӀиз рехъ я вун, лагь, Фаризат, чи манида экв я вун. Агъзур суьгьуьр са аваздай хъуьреда, ялда ванци аламатдин жуьреда, уьмуьрна за квез яб гайи береда, ванци рикӀяй, чӀалан рикӀиз рехъ я суьн, лагь, Фаризат, чи манида экв я суьн. Ви авазри лезет гана, дад гана, шаирдин рикӀ тӀал амачиз шад хьана. Гьиссерин шагь пагь атӀана мат хьана. Лагь, Фаризат, чи манида экв я вун, чӀалан рикӀяй ванци рикӀиз рехъ я вун. Квез Аллагь куьмек гурай. Сагърай куьн, Аллагьди хуьрай. Чан сагърай, Фаризат вах, ваз и мярекат мубаракрай. Ваз пара гафар за лугьудач, лагьайбуру лагьана, абур патав завай гаф лугьуз жедач. Ваз Аллагьди чан сагъвал, рикӀин шадвал, уьмуьрда бахтаварвал гурай, я Аллагь, Аллагьди. И зун квай азабрик, я Аллагь. Творчествода, искусствода авай инсанар, стхаяр-вахар вири хьурай. Эвелни-эвел, Магьир вах, вун, вуна чӀехи чка кьунвайди чи культурада, чи искусствода лезгийрин. Вун ви дережайрикни агакьрай. Дережайриз вун акъатнавайди, вал агакьрай абур. Сагърай. Сагърай, чан вах. макан я зи, туфдиз мукьва макан я зи, кьведни кьве я ватан я зи, Дагъустани Азербайжан. Сад ширин чан, сад къан я зи, туфдиз мукьва макан я зи, кьведни кьве я ватан я зи, Дагъустани Азербайжан. Ша сад-садак кукӀурна чун, дуствал мадни кьакьан рахуй. Ша сад-садак кукӀурна чун, дуствал мадни кьакьан рахуй. КӀанибурун ватан я куь, Дагъустани Азербайжан. Шарафетдин ватан я куь, Дагъустани Азербайжан. Дагъустани Азербайжан, Дагъустани Азербайжан. Сада-садаз лугьузвай чан, Дагъустани Азербайжан, Дагъустани Азербайжан. Дагъустани Азербайжан, Дагъустани Азербайжан. Сада-садаз лугьузвай чан, Дагъустани Азербайжан, Дагъустани Азербайжан. Къенин шад мярекатдиз гзаф телеграммаяр хтанва чаз. Абурукай сад Юзбег Юзбегован. Ви сесини ван хьайила япариз, билбиларни фида ширин ахвариз. Ви тӀвар, ви кар элкъвезва махариз, вун манийрин устад я, вах Фаризат. Яргъал уьмуьр, бахтлу йикъар гурай ваз, шад йикъар хьиз, гьамни дустар хьурай ваз. Россиядин лайикьлу тӀвар гурай ваз, вун манийрин устад я, вах Фаризат. Гьуьрметлу дустар, чна чи шад мярекат давамарзава. Мирослав Дмитриевича кхьенвай «Йифен кӀвалариз тарашиз» са и тамашадай са чӀук. Режиссёр язва Абдул Габибов. Буюр. Себеб тарашун патал. Хорошо. Акуна. Чуьнуьхай затӀ авани? Чуьнуьхай затӀ гьелелиг ваъ. Гьазур хьанвач. Гьазур хьанва, я? Вуж я? Угърини? Ваъ, зун угъри туш. Зун директордин заместитель я. Ахьтин вун директордин зам яни? Эхь, я звади. Ну, заверна. Заверна. Юлдаш милиционер, зун я ваз заверди. Вун я? Зун угърини, бандитни, къачагъни вири. Ваз гьикӀ гамагелмиша протокол. Вун угъри яз, вуна за заверна. Эхь, зун угъри яз, за ваз заверна. Э, киса! И касдихъ галаз вуч алакъа авай, заз лагь кван. Э, милиционер, а касдихъ галаз са алакъани авай туш зи. Авай туш? Ваъ. Ваъ, я? Э, жаваб це, вуч алакъа авайди ятӀа? Са алакъани авай туш, югъ. Кьил акъатдай кар я, валлагь. И вуж я? Ана, вуж? Цица! Цица, беби! Цица! Беби! Цица! Секин кван, секин кван. Ам цица я, тахьайтӀа беби? Беби, юлдаш милиционер. Кондиционер. Ва газет экв аваз акур чаз са кьил чӀугваз атанвайди. Гьисаб. Вуж я? Вуч, вучиз атанвайди я? Квез ина вуч герек я, лагь кван? Зун иниз зи крокодильчикдин патав атанвай, жанаб милиционер. А, ахьтинла вуниз крокодильчикдин патав атанвай, тушни? Ам вирикай вуж я? Вуж я? Э, вуж я? Ингье. Ингье зи крокодильчик. Ва, гражданочка, ваз зи крокодильчик хъсан чидани? Ам вуч кас я, гьинай я, квел машгъул я? Э, жаваб це суалдиз. Зи азиз, ваз аквазвани ам захъ галаз рахазвай къайда? Аквазва, аквазва. За тӀалабда, зи суалриз дуьз жаваб гун. Ам вуч кас я? Ам директор я. Директор я. Яраш, ам директор туш, ам къачагъ я, къачагъ. Ам директор я. Са садра хьухь. Вуна директор лугьузва, къачагъ. Зун квекай чӀалахъ жеда. Юлдаш милиционер. Гьа. За валлагь, за ваз гьикӀ лугьун? Лагь. Зун директор туш. Гьа, вуж я? Зун къачагъ. Бес зи муьгьуьббатдин хьурай. Зи азизди, вучда чи муьгьуьббат акьван куьруьд хьана ман? Са кьвед-пуд йисалай чна давамар хъийида. Гьадалай гзаф агъиз заз гудач. Гуда, гуда. Зун вуч бахтсуз кас тушни? Идахъ ягъанва им директор я лугьуз. Им лагьайтӀа. Са тӀимил я ман, ида зун зи сад лагьай муьгьуьббатдикай чара ийизва. Акваз, акваз, гражданочка. Вуна тестикьарзавайвал, вун ина атунин себеб и котик яни? Лап хъсан. И гафар протоколда кхьена кӀанзава. Агьа! Эхирни за вун кьуна. Миланка! Секретарь жедайдахъ галаз. Лугьумир хьи, псидихъ галаз. Гьа? Акваз, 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 акваз. Акваз, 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 секин хьухь. Секин хьухь. Вуч кас я? Акваз, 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 вуч кас я? Вун вучиз атанвайди я? Квез вуч герек я ина? Жаваб, вуч герек я? Къачагъ! Къачагъ? Э, къачагъ вун яни? И вуч бес, има? Юлдаш директор. Ваз акунани гьей, бур аку, бур аку. Бур къужахламишна алаз. Ваз акуна. Алчахвилер ийизвайди, багъишламишзава. Гила зи кьил гьич акъатзавач. Гагь директор, гагь къачагъ. Акъатзавач вун, вуж директор? Валлагь, валлагь, милиционер, милиционер, зи кьил акъатзавач. Къакъунар бес хьурай, къакъуд абур, итимар. Зун итим туш а папа, таниш-биниш я гьама. ГьатӀа хьи чун шулугъра, кьил акъудай жедатӀа, кьил акъудай жедатӀа, гьатӀа хьи чун шулугъда. Зи вахт куьтягь жезва фад, вуж я угъри, а фасад? Ибур вири и десте. Вуч? Вуж ятӀа за лугьуда, мел алатӀа зи манто, агь, гьиф атай гьаясуз, ам зи вилик пишкеш я. Багъишламиш, чан пабна, ам тӀвалабин кӀвалах я. Вуч рикӀелай фенва ви, дуст ракьара твазвани? ГьатӀа хьи чун шулугъда, кьил акъудай жедатӀа, кьил акъудай жедатӀа, гьатӀа хьи чун шулугъда, гьатӀа хьи чун шулугъда, кьил акъудай жедатӀа, кьил акъудай жедатӀа, гьатӀа хьи чун шулугъда. Исмахан Къадимов. Сагърай куьн, къе Фаризат вахаз виридаз рикӀин хуш гафар лугьуз кӀанзава. Гьакӏ хьайила, гьуьрметлу чи лезги халкь, Фаризат вах хьтинбур тек-тек я чи халкьдин хуьре. Аллагьди хуьрай чи гьакимриз, акурай чи культурадин, милли культурадал гьикьван зегьмет чӀугвазватӀа. Сагърай, Фаризат вах, къени чи районэгьли Айна ханумди ваз гафар бахшзава, гьадан чӀаларни исятда чаз кӀелда. Халкьдин гуьгьуьл шад ийидай билбил хьиз, халкьдихъ галаз, халкьдин чӀалахъ галаз. Шаир Айнар, вун рикӀе аваз кхьенвай чӀал. Къе ашукьди чуьнгуьрдал гумазва. Фаризат вах, вун шад хьурай гьамиша, ви межлисда кӀеви гуьгъуьниз къвезва. Ви межлисда кӀеви гуьгъуьниз къвезва. «Вун я зи диде» тӀвар алай тамашадай са чӀук. Пьесадин автор Батулла Турай, режиссёр, Дагъустандин лайихлу артист Алисултан Батыров. Зарифа! Зарифа! Чун вахар хьиз, мукьвабур хьиз рахада? Бажагьат чавай мад вахарун хьиз рахаз жеда. Итим алачир чкадал за ваз пуд гаф лугьуда. Заз чизва, зун ваз рекьидалди буржлу я, чин ийизва, рикӀелни аламач. Ваъ, ви рикӀел аламач. Ви рикӀел вири аламач. Вун Къарабаш Камранахъ галаз ингавай. Ам вакай вун азабра гьатайла ам катна. Ахпа вун Ахметал разалмиш. ГьакӀ хьайиди. Ви рикӀел аламани вуна заз лагьай гафар? Зарифа, чан вах, вун мад гъуьлуьзни фидай туш. Ша чун шегьерда яшамиш жен. За аял хьана, аял за ваз гуда. РикӀел аламани вуна лагьай гафар? ГьакӀ хьайиди. Ви рикӀел аламани, зун аял гваз кӀвализ хтайла, заз бубади гьарагъар гана лагьай гафар? Гьелбетда, малум кар я. Гьина ятӀа малум тушир, аял беремдиз эциг кваз кӀвализ хтайла бубади вуч лугьудайтӀа? Зун хуьряй акатна, зун кӀваляй акатна. Ингье и хуьруьз атана зун. Зун 17 йисуз бахтлу диде тир. Гила вуч ваз залан къакъудиз кӀанзава? О, яраш, зун иниз хтун, им гьикӀ хьайитӀани жедай кар тир. Ам ивиди гьарай я, ам чавай дегишариз жедай туш, я вах. Вун зи гъавурда гьатзавани, мана-метлебди гъавурда гьатзавани вун? Ви гафарихъ са мана-метлебни авач. Я, ам вуна гьакӀ фикирзава. Заз вири меслятар хьана кӀанзавай тир, арада гьуьрмет аваз. Аквазвайвал ваз акӀ хьанач. Вавай! 17 йисуз аял галачиз яшамиш хьанатӀа, 17 йисуз мадни ва гьакьван мадни яшамиш тежеда. Анжах заз, за чӀехи авурвал аял гьамиша герек я, гьамиша. О, яни мад затӀни кӀандачни? Вуч кӀандатӀа хабар я. Яраш, за шумуд ханвай аял ваз вучиз гузвайди, а? Гайиди вучди? Вахтунда чна вуна кьейини кьуна? Гьа, гьа вахтунда къачуна, 17 йисуз вун адахъ галаз къугъвана? Гила за вахт. Вун 17 йиса авай жегьил жавандикай акӀ рахазва хьи, на лугьуди ам пек я, игрушка, и сковородка я. Къугъванани, ишлемишнани гила вахт це. Ангье, а вични хквезва. Къуй гьада вичи лугьурай. Анжах авайвал, таб мир. Аял за ханвайди таб туш. Гьелбетда, вуна ханвайди таб туш. Анжах вуна ам хайи хьиз гадарна вуна. Аял хайиди хьиз зун я, зун. Ой, вун. Вун я. Гьаятда валлагь цӀу машин иер, иномарка хьтин машин, ам нинди? А машин нинди? Салам алейк. Алейк салам, чан хва. Ваз и дишегьли чидани? И дишегьли? Заз гьина чир хьурай, и дишегьли я, заз чидай туш я гьадаз зун. Ваъ, чан хва, заз вун чизвайди я. Мегер чун сад-садал садра кьван дуьшуьш хьана? Гьелбетда. Мус? 17 йис идалай. Ваъ, жедай кӀвалахар туш. Завай тестикьариз жеда, чан хва. Зи жуван 17 йис гила хьанвайди и йикъара. Мирзехан, чан хва, ваз белки телевизоррай акуна жеди. Яргъал йисаралди твахар чпин веледар дидейриз гьикӀ къачузватӀа. Ам гьикӀ жезвай кар я, гила ваз исятда аквада. Акурди за. Амма исятда, исятда ни вуч квахьна? Квахьай аял нинди? Вуч я? И дишегьли ви диде я. ГьикӀ зи диде? Квез гъавурда гьатиз четин жезва. Ада вун хтана. Куьне закай зарафатарзавани? Эгер куьне мад гьахьтин гафар лугьуз хьайитӀа, зун гьа эдебсуз хьунни мумкин я. Виридаз чизвай зун ихьтин хулиган ятӀа. Миргоянчик, Миргоянчик, ваз гелкъвемир, чан. Ваз гелкъвемир. Чаз ваз гьикӀ лугьудатӀа чизвач. Ачухдиз лагь, авайвал. Ина вуж я? Вуж, вуж я? И дишегьли ви диде я. Бес вун? Зарифа ви хала я, чан хва, чун кьведни вахар я. чна ахтармиш хьи, акахьдайдавал. Яни вун зи хала я, диде. Яни вун зи диде я, хала. Хъсан я, гзаф гуьзел кар я. Гила чна вуч ийида? Вучиз вуна, чан диде, гьа кьван чӀавалди заз са гафни лагьаначир? Вучиз вун зи патав садрани хтаначир? Зи бачӀай кьил жуван дидед хурал жедайвал. Мирзехан, вун ви вилик патал. Заз кичӀезва. Квехъ? Зун тек хьанатӀа. Заз зи уьмуьрда четин вахтара шадвал гъайиди вуна заз диде лагьайла. Диде! Вун вучиз зи патав садрани хтаначир? А кардиз вичин себебар авай. А себебар гьакьван важиблу тирни? Миргаярчик, вун гьеле аял я, чан хва. ЧӀехи хьайила вун гъавурда гьатда, вуна багъишламишда. Вуна гьакӀ фикирзава яни? 17 йисуз чарад ахъайна гадарнавай аял фейи дидеди икьван чӀавалди и биябур чӀалал вучиз эхнатӀа зун гъавурда гьатзава. Вун аял хайи халис диде. 17 йисуз гьина ятӀани кефер чӀугваз, закай гьич са фикирни авунач. Ви фикирдалди ибур гъавурда гьат тӀакрар яни? Зунни гадарнай ви халис бубади. АкӀ ятӀа, иниз зи хайи бубани хкведа ман. ШейтӀандиз лянет. Гьадаз зун гадарнай. А им зурба кар я. Гзаф зурба кар я. За вун зи хайи велед хьиз хвена, чӀехи авуна. Заз вун зи хва хьиз кӀан хьана. Им яни зи тахсир? Куьне закай, куьне закай фикирнани? Заз чизвай уьмуьрда ван къвезвай гьа са гафар я. Ни хьайитӀани вилер тупӀариз экъечӀиз буба авачирди лугьузва. Буба авачир паж лугьузва. Зун вуч тахсир я? Зун вуч тахсир я, заз жуван буба авачирди чизвачтӀа? Гьуьрметлу дустар, чаз тӀалабун атанва залда, чаз Азербайжандай атанва ширин ванцелди манияр язавай Магьира Шириндиз мад теклифиз кӀанзава заз сегьнедиз «Лезги руш» тӀвар алай мани, гафар Эйваз Гуьлалиевади я. Буюр. Мад са хъсан тамашадай чӀук. Агь, и варз алай йифер. Пьесадин автор Атай Атаев, режиссёр Мирзабек Мирзабеков. Какаяр чахъ авайди я. Зи паб насибни шегьердиз фенва халкь и чӀугваз, къе зи кӀвале, къе кӀвале тек я. Ша буюр, таки кьабулда ша. И, чан Гьуьсейн стха. И за гъанвай какаяр, за хъсан бахтар ама, гьакӀ икӀ какаяр. За незвайди гьакӀ бахтар икӀ хьана какаяр. Ва, ва, кутахмир, абур, абур, за исаф хъийида, гьа саф тур, какаяр хъватавра. Абур вучиз кутахмир? За са шумуд сеферда и зи кьве виниз акунвай, зи кӀекӀ ви варар хьахьдай. Вуч лагьана? Зи кӀекӀ. Ви кӀекӀ зи варар вуч авай? Атура, амма ина вуч ава кьван? Зун ви гъавурда лап хъсан яз гьа. Ви фикирдай вуч зи верчер гуляй жагьатвалди ма. Айиб авач, экер чарадайбур ятӀани. Абур чинеба ви варариз гьахьна. Гьа кесарилал вичи эркеквилин везифаяр кьиле тухвана, саламатдиз вичин кӀвализ хъийида. Демек, ина айиб жедай шариатда кса са кар. ГьакӀ хьайила ви какаяр эхирлай хьана кӀанда какаяр я. Аллагьдиз шукур, дуьз какаяр. Гьалал. Гьалал. Ваз Аллагьди кьетӀен акьулни сабурни гана. Ваз шукур хьуй, я Аллагь. Амин, я Аллагь. ГьакӀни зун эхиратдин йикъалдаз буржлу я. ГьакӀ хьайила, гьа, за ви какаярни, и месэладин какаяр, и секиндиз, саламатдиз, и сафун тазва. Хьурай, хьурай. Абур саналди. Хьурай, шейх, хьурай, зун рази я. Гьа. Гьа. Ацукь. Ацукь. Ацукь, за яб гузва. За яб гузва. Лагь, дерди бала. Гьа. Гьа, чан стха. Вири ава. Лугьун. Вилик, за ктаб хъван патал за себебар чир хьана кӀанда ава. Лугьун гьикӀ, чан стха, лугьун тун тан гьикӀ. Гьа. Заз фена гадад патагни шегьерда лугьуз кӀанзава. Агьа. Ихьтин, ихьтин тар, валлагь, за гала лугьуз хьанач. Агьа. И гуч, гьакъикъат вуч хьана, вуч хьана? И гуч хьайи вахт Саният хтайдалай кьулухъ, зи кӀвале авай итим чир хъжезмач. Чиз дегиш хьана. Во. Ада адаз акурла, вилер акъваз. Сарар экъечӀзава. Вилер акъвазва? Эхь, чан стха. Вилерни акъвазва. Ктабар гузва. Бес. Кесибдиз вуч къайдада чин хьи чара атанва. Ахпа ви къуншиди вуч ийизва? Чи къунши, чан стха, зи кӀвале авайда антенна эцигна. А чи хуьруьн къунши атади тарелка. Гила чи кӀвале авайдазни тарелка эцигиз кӀанзава. Са гафунал, чан стха, вучдатӀа чизвач. Биябур чун. Биябур чун. Акъваз, чан вах, и тарелка ни вилик эцигиз кӀанзава? Пая. Телевизор, ишик. Гъавурда, телевизор. Чизва. Чи уьмуьрда авай кьван вири чиркин амалар гьалайна ишикдай къалурзава. Чи аялар квачӀур ракӀа тазва. Са аялар я? Итимарни ква. Чан стха, ваз минет хьуй. А ви ктаб ахъайна. Ана гъетериз кьисметдикай вуч лагьанватӀа гьам лагь. А, заз ктаб ахъайна патал серебарки хьана кӀанзава, вах. Чан Гьуьсейн стха. Эгер квез ктабдик кхьенвай гафар гуьнгиз чир хьана кӀанзаватӀа, куьне заз са гафни чуьнуьх тавуна вири ава. Ма вири лагьайтӀа чи чан стха. Буюр. Инихъ ша. Дуьз акъатдач, че патав ацукь фекьиди. Инал зукь, инал зукь, инал. Инал зукь, исятда за ктаб ахъайда, инал зукь. Яргъа авай са мин кӀугу. بسم الله الرحمن. Я بسم الله الرحمن الرحيم. Меседу! Ви итим татализ кьвед лагьай сеферда кхьенва. Багьар. Кьвед лагьай сефер. Кьвед лагьай сефер? Я Раб Аллагь, амма нел эвленмиш жезватӀа? О, ваз чизвач. И гуч кьейивахъ санитӀа. Акъваз, акъваз. О, вун заз вучиз килигзава? Герекзавай заз ви акъваз кӀек. Меседу! Вун кьве сеферда кьуьлуьз фида. Жедай кар туш. ГьакӀ. ГьакӀ я, ктабди табдач. Вун хендеда жеда лагьана, кьуьлуьз фида лагьана, ни фикирзава? Гьуьсейн стха. Чан Гьуьсейн стха. Сара и ктабда гъетери зи кьисметдикай вуч кхьенватӀа, Аллагь. Баш уьсте, жуван мукьув хьухь, ктабдин мукьув хьухь, ктабдин мукьув хьухь. Ви кьисметдикай и ктабда затӀни кхьенвач. Вучиз зи кьисметдикай ктабда затӀни авай туш, чан Аллагь? Зун тек, кесиб дишегьли. Бес закай вучиз кхьенвай туш ина са чӀални, гьа? Секин хьухь, я вах. За исятда и меседин кӀвалахар туькӀуьр, ахпа за ваз. Ая, чан. Гьада кӀвалахарни зи. Вуна ам чи хуьряй чукурнатӀа, гьикьван хъсан жеда. Ада чи хуьрер, кӀвалер айиб гъизва. Я вах, завай а кӀвалах, ахьтин кӀвалахар жезвай туш. Вучиз лагьайтӀа зун хуьруьн фекьи туш. Зун гьакӀ адетди алим я. ЧӀехи фекьивилиз кьабулдай выборар. Эгер куьне зун хуьруьн фекьивилиз хкянайтӀа, и хуьре са качни туш. Ахьтинбур садни амукьдай тушир. Вири абур Сибириз акъудда. Хкязвач куьне зун фекьивилиз, хкязвач. Куьне зи михьи ниятриз кӀур гузва. Куьне зи рикӀе цӀай гузва. Куьне зун жув-жув гузва. Квез аквазвач, зун нерв жезва, зак шейтӀанрин, иблисрин гьесетар кӀвалах. Бисмиллагь, бисмиллагь. Бисмиллагь, бисмиллагь, бисмиллагь. Хабар, хабар. Гьихьтин фин тефилушки, адаз вуч кӀанзаватӀа лагь, зи кӀанзава, я кӀан. Я чан фекьи стха, ам ихьтинди, куьруь переман алукӀна, ина къекъвезвайди вучиз, ина итимриз къалурзава, шегьерда авай итимар рекьяй акъудна, гила хтанва и хуьре авай итимар рекьяй. Гьа, ам гьихьтинди я чидани? Ингье я. Не? Гьа, ихьтин, ихьтин. Фикирди гъизвач, чан вах, садра мад къалур хъийгъун. Адаз пулар абур аквазвай туш, долларар. Сексапил я, чан вах. Долларар. Чи пулар гьисабавай туш. КӀанзава долларар, еврояр. Бес. АлкӀа переман алукӀна вири къалур чи. Вири хкаж хьана чкал физва, вири. Зун фекьи туш я ва. За ви итимдиз ахьтин птик кхьиди хьи, ам уьмуьрлухъди гьада гуьгъуьна. Ам адавай са дишегьлиди гуьгъуьниз фидач. Хъсан, хъсан, куьн зи патав атана. За квез кьведан за пабар. А за пабур квехъ фида. Квехъ лувар кутада, куьн руьгьламишда. Эхь, са 50 йисуз куь итимриз гьевесундаказ килигда. Анжах а за пабар куьне квехъ хьана кӀанда гьа. Ихьтин лацу анал гардандиз вегьена гьа. Гьуьрметлу дустар, чун яваш-яваш чи мярекатдин эхирдал къвезва. За квез лугьун хьи, исятда Фаризат ханумди вичин парталар дегишардалди пауза жезва. Гьа пауза галун патахъай заз са мани ийиз кӀанзава. Ахпа за квез авайвал лагьайтӀа, мани репертуардай я Тарлан Мамедован. И Тарлан Мамедовакай за хабар кьуна, гада заз са мани ийиз кӀанзавайла, алакьиз хьайитӀа лагьана. Ингье инал алазва, гьам хъфенвач. Ахпа квез аквада финалдиз. Буюр. Зи кьилди таз гъиле ава, зи кьилди марвар атана, за гьем хьайи пелехъай, Шагьдагъди шагьвар атана, за гьем хьайи пелехъай, Шагьдагъди шагьвар атана. Чирагъ вацӀун кьиле ава, планет вири мадар яни, виридалай виле ава, алай гуьзли марвар яни, виридалай виле ава, алай гуьзли марвар яни. Чухсагъул, Камран стха. Ма цӀикӀер махлугъаз гунза вули шегьердай хтанвай, меркездай атанвайди. Сагъ-саламат хьурай. Мискискайрин хуьряй атанвай представителриз Фаризат вахаз мубарак ийиз, за буюр лугьузва сегьнедиз атун. Буюр, буюр, гьуьрметлубур, Мискискайрин. Гьуьрметлу жемятар, квез виридаз къенин багьа югъ мубаракрай. Жи Мискискайрин хуьряй къе атун пара авунва, одноклассникарни ава. Ну, абуруз виридаз рахаз кӀанзавач, ибуру заз рахух лугьузва. Башламишда зун ихьтин шад къуз жи Фаризат вахан праздникдал къе рахада. Заз чиз и Фаризат вахан шад югъ са Фаризатдин туш, ам чи вири лезги халкьдинди я. Вучиз лагьайтӀа Фаризат вах чи шад мярекатриз, чи гьар хуьруьз, чи гьар кӀвализ, вичин шад манийралди чи гьар садан рикӀиз мугьман жезва. Къуй адахъ мадни чи лезги халкь шадардай еке къастар хьурай, вахтар хьурай, бахтар хьурай, куьн вири сагърай. Завай адаз са мани багъиш тавун акъвазиз хьанач. ТӀебиатди савкьват вичин бажарагъдиз гьай гана ваз, авазлухдай назик, ширин сесиникай пай гана ваз. За чиз ви сес, лезги чили, ваз кьисмет яз багъишнава, белки руш вун сегьнед вичи везинлу гъед дигмишнава. Ашкъинлу руьгь, дилавер мез, къакъуд тежер гуьгьуьлдивай, манидалди авун эвез, чирна гуя билбилдивай. Мел-мехъерик, хуш межлисра тамар зи ви нугъатдихъ эл, дагълух чилин пак уьруьшра атӀанва на лайихлу гел. 50 йисар инсан цӀиргъинавай хтар хьана, сегьне патал уьмуьр жуван ганва куьн кьвед дустар хьана. Мубаракрай хьанвай яшар, халкьдин артист тӀварни багьа, Фаризат ви бахтун лувар гьамишалугъ хьурай цава. Сагърай куьн, жемятар. Фаризат, гьуьрметлу Фаризат, одноклассница. Къе чун квахъ галаз 11 йисуз са классда, са школада кӀелнавай одноклассникар, одноклассницаяр атанва, ваз тебрикзава и шад югъ ви уьмуьрда. Чун са кӀусни ягъалмиш тушир, вун гьа ихьтин агалкьунрихъ агакьда лагьана. Виридалайни сифтени-сифте яз ваз манияр лугьуз чизвай чӀал чаз чизвай тир. Икьван жемятдиз, икьван халкьдиз садазни хабар авай тушир а вахтунда ада лугьудайла классда. Фаризат гьахьтин акьуллу, камаллу, вири общественный кӀвалахра иштирак ийидай, вири классда вири кӀвалахрик кьил кутадай руш тир. Чна гьадалди дамахзава ва исятдани ада са шумуд йисар алат авунватӀани, чахъ галаз алакъа квадар ийизвач. Гьа ида къейд ийизва хьи, ам вафалу дуст ва вафалу одноклассница тирди. Сагърай, Фаризат, вун. Чна валди гьамиша дамах авун я авунвайди, мадни ийида. Вуна виш йиса жедалди и лезгийрин драмтеатрдин сегьне квадар тавурай. Вуна чун гьамиша шадарай. Вуна чи кӀвачерик, рикӀерик зуьр хьурай. Мелерани, межлисрани вирибурук хъвер хьурай. Шадвал илисзава жи вахт Фаризатан, одноклассникар. Шад я чун къе вири атанва. Квез виридаз чандин сагъвал, виш кӀвалера гьамиша шад хьурай. Ваз, Фаризат, къенин югъ, еке стхадани мубаракзава. Къат тавур стхайрини, гьабуру мецелай ваз мубаракзава. Сагъ хьуй вун, еке дережада акъатна, чунни шадзава, ватан лезги халкьдин рикӀел ви сес хьуй, дуьнья ислягь хьуй, гьуьрметар пара хьуй. Ваз мубарак. атана и жи ваха мярекатдиз гунва. За мад лугьуз кӀанзава хьи, Фаризат, ваз жи хуьруьн жемятдин патай, чи школадин коллективдин патай еке мубаракзава. Сагъ хьуй чун лезги вахар. Чухсагъул, чухсагъул. Чухсагъул, Фаризат, акъваз зун квен, и ханумрин юкьва акъвазин зун. Аллагьди хуьрай куьн, заз куь гьар са касдин кӀвале шадвал, садвал, мехъер манияр яда, куь патал манияр яда, гьахьтин. Сагърай зи багърияр, сагърай зи 10 йисуз зун эхна, за эхна, ккӀинарни ийизвай тир чна классда пара, маниярни лугьудай тир, пара гзаф гьуьрметлу класс тир чи класс. Гьелбетда, са бязибур са тӀимил чпиз уважительный причинаяр аваз къвез кӀанзавай кьван агакьнаваз, садбур къвез тахьана ракӀар хъфена ахъай тавуна. Сагърай зи гьуьрметлу хуьруьнвияр, мукьва-кьилияр, ярар-дустар. Амма чухсагъул за квез зи манияр кьулухъ лагьай хьайида. Сагърай. И мани за квез багъишзава. На багъишай къизилгуьлди хел амай хьи рикӀе зи. На багъишай къизилгуьлди хел амай хьи рикӀе зи. Гьар къизилгуьл акур чӀавуз чел амай хьи рикӀе зи. На яргъарай, агакьарай, туьгьметрин жив ацукьайла, тек рагъзай йифиз рехи хьайи чел амай хьи рикӀе зи. И дуьньядал багьа инсан, низ эзберин дердер жуван, рекьидалдини кьейилани акъат тийир, куьн паталди муьгьуьббатдин дерт амай рикӀе. Чухсагъул, чухсагъул. Кьве дидедин хва лугьудай постановкада са лап гуьрчег са кучдади вичин велед хана, кукубдин чарада мукахадай тир гадарна, а велед Фаризата хвена, Мирзехан. Чухсагъул вичиз, гзаф зегьметар гуй касдиз, хвейи дидедиз. Гьахьмя, заз чида, Фаризата вичин хайи гада Мирзеханан мехъеридайла заз лугьудай чӀал. Но, однако, гьакӀ лагьай амукьдай чизвач, гьахьмя гиламаз мехъерин пай лагьана 1000 доллар гудай ихтияр заз. Чухсагъул. Мирзехана, зун вахтунда экъечӀай хьтинди. Тамам, Фаризат. Зун вахтунда экъечӀай хьтинди. Аваз, аваз вахтунда экъечӀна. Чна исятда куь рикӀ алай манийрикай са мани хълагь хъийида, адалай кьулухъ чна са лезги халкьдизни хълагьна, яваш-яваш за квез са кьве ихтилат хъийида. Фаризат, бес. РикӀ алай мани гьим я? Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Яраб зун гудатӀа ваз, диде. Ай, сагъ. Ша са и мани лагьайтӀа, азиз дустар, лап хъсан жеда. Ай, чан сагърай. Чухсагъул. Зи гьуьрметлу Гьуьрметлу зи лезги халкь, гьуьрметлу захъ галаз кӀвалахзавай, къе захъ галаз гзаф зегьметар чӀугунвай зи коллегаяр, гьуьрметлу районрай атанвай, кьиле Нариман Шамсудинович аваз, зи район тир Докъузпарадай, Магьарамдихуьряй, Кьурагьай, Хивдай акъат тавунвай юлдашарни галаз. Зи виридалай гьамиша гьараяр лагьай гудай Гьажи Ражабовични Нариман Салманович, за квевай тӀалабда абуру са капар ягъун, и за тӀварар кьурбуруз. Къуй квек зун хьтин рахваяр, рушар, эгер куьне зун достойный, лайихлуди яз гьисабзаватӀа, квехъ гзаф хьурай. Къуй куь кӀвалер шадвилер хьурай. Къуй куь кӀвалер гьуьрмет-хатурар хьурай. Чан зи лезги халкь. За квез исятда куьн атанвай гелериз кьий, заз капар ягъай гъилериз кьий. Вун кӀанда лугьуз за чар кхьей, ярвил ацу гъилериз кьий, заз муьгьуьббатди ялав гайи, ярвил цӀару гъилериз кьий. Вун кӀанда лугьуз за чар кхьей, ярвил ацу гъилериз кьий, заз муьгьуьббатди ялав гайи, ярвил цӀару гъилериз кьий. Шад манияр мецел гъайи, рикӀиз михьи яш гайи, зун паталди гуьруьшдиз къвез, кӀвачи эцигай гелериз кьий. Алама, алама, зи рикӀе, алама, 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 зи рикӀе, алама, муьгьуьббатдиз ашкъи гъайи, пузариз итим гайи, югъ зи рикӀел алама, алама. Муьгьуьббатдиз ашкъи гъайи, пузариз итим гайи, югъ зи рикӀел алама, алама. Заз мад сеферда чухсагъул лугьуз кӀанзава Кьасумхуьрелай атана къе зи мярекат икьван иердиз тухвай зи Ярагьмед стхадиз. Капар гьадаз. Мад заз куьмекар гайи зи ярар-дустар, зи мукьва-кьилияр, зи стхаяр, зи вахар, зи хуьруьнвияр, зи одноклассникар, зи хуьруьн администрация. Виридалайни квез заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Имам Музамудиновичаз. ЧӀехи капар Имам Музамудиновичаз. Сагърай зи лезги халкь! гьабурдин кьиле акъвазна къуллугъзавай Динара Мурадиновна, режиссёр главный Мирзабек Мирзабеков, зи парталар алукӀай костюмершаяр, зи кьиле кьил туькӀуьрурбур, зи кӀвачел алукӀайбур, заз кьетӀен манияр лагьай стхаяр, вахар. Виридаз гьа ихьтин йикъар акурай квез, я Аллагь. И музыкантриз лап рикӀи кьиле, лап отдельно сагърай лугьуз кӀанзава заз, чухсагъул. Мад рикӀел алачиз зава чухсагъул лугьуз тахьайбуруз. За кьил агъузна чухсагъул лугьузва. Зун куь вилик гьамиша кьил агъузна гьазур я. Захъ чанда къуват амай кьван зун гьазур я. Сагърай куьн, къе иниз къвез тахьай стхаяр, вахариз заз багъишламишурай. Сагърай куьн, зи лезги халкь. Гьуьрметлу дустар, чи мярекат акьалт хьанва. Гьелелиг сагърай. Гьуьрметлу азизбур, заз чизва квез Фаризат гьикьван багьа ятӀа. Чна итим межлис давамарда Махачкъалада, Кьасумхуьре, Мегьарамдхуьре, Кьурагьа, Ахцегьа, Дагъустанда хуьре, вири ихьтин чи чӀехи маканра, чи лезги маканра. ГьакӀ хьайила сагърай куьн, гьамиша театрдихъ галаз дуст хьухь. Куьн гуьгьуьлар гьамиша шад жеда. Сагърай Фаризат, сагърай чи лезгияр. Сагърай куьн вири, гьуьрметлубур.